Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan terjemahkan video kali ini tentang seorang laki-laki Muslim yang waktu meninggal dia senyum. Ini true story ya, kisah nyata. Diceritakan oleh imam ini. Beliau mengirimkan banyak video yang akan saya terjemahkan, insya Allah. Pelan-pelan ya, Story here karena ada ibrahnya. is about a person who, mashallah, loves to be with the people of da'wah. He used to go with the people involved in da'wah. Jadi ada seorang laki-laki yang suka berkecimpung dalam dakwah, membantu orang-orang dalam dakwah. So he went in vacation in one of the European countries. Suatu saat dia pergi ke ini liburan ke salah satu negara di Eropa. Now it's vacation. But what happened that while he is there, some brothers called him and he says, since you are there and also, you know, some of our team members are in the masjid, in the that European country, why don't you, Alaikum Assalam wa rahmatullah, Shaykh Umar. Why don't you come and join us? You know, why don't Jadi waktu dia di liburan di salah satu negara di Eropa itu dia dihubungi oleh temannya. Temannya tuh bilang, mumpung kamu di sini, ayo ya kita join yuk, kita ketemuan yuk gitu. to just get involved in da'wah a little bit? So the brother says, no problem, I'll come with you and a little bit of time I'll give you. So Oke, jadi dia bilang, oke, saya akan datang. Insya Allah saya akan join. the brother is an Arab and he is in one of the European country where they talk in French language. Jadi mereka bertemu di sebuah negara di Eropa yang berbahasa Perancis. Karena di Eropa selain bahasa Perancis juga di Belgia juga berbahasa Perancis ya. Kalau nggak salah Switzerland juga ada sebagian kecil yang berbahasa Perancis. Nggak cuman Perancis saja yang maksudnya negaranya yang apa berbahasa Perancis ya. So they said, okay, can anyone help me among the brothers? So I go and pray in the masjid, I will talk and the brother can translate. Jadi diminta untuk ke masjid, kemudian dia bilang, oke, ada nggak yang bisa menerjemahkan bahasanya ke bahasa Perancis? So one of the brothers, also an Arab brother who knows French, he said, inshallah, I will volunteer and I will inshallah ta'ala translate for you. Jadi akhirnya ada seorang brother lain yang bisa berbahasa Perancis yang bilang, oke, saya translate, saya terjemahkan omonganmu. Jadi mereka ini kepingin ketemuan di masjid gitu ya. طيب, no problem. Went to the masjid. Before getting inside the masjid, both of them, the person, the one who's working in da'wah, he said, I'll go and make wudu. Jadi sebelum masuk ke masjid itu orang ini yang itu tadi yang mau berdakwah tadi dia kepingin ambil wudhu. So the other guy says, Yallah, I'll make wudu as well. So they both went Satunya juga bilang, oke, aku juga wudhu. Jadi dua-duanya pergi untuk ngambil to the wudhu. wudu area and start making wudu. Suddenly, the translator fell down on the floor and صرع. شنو بالإنجليزي? Seizure. Seizure? Tiba-tiba yang mau menerjemahkan tuh jatuh. Waktu wudhu tadi jatuh. Kemudian dia ada seizure, ada apa namanya seperti, aduh bahasa Indonesianya apa seizure itu kejang-kejang. Epileptic seizure. Yeah, that you know, he started shivering and he fell down. He fell down and he started shivering. Jadi sepertinya orang ini epilepsi ya. Jadi dia mulai gemetar badannya, ya kejang-kejang. And as the brother says, is one of the attack that comes on some different people. So the da'iyah, the one who now Jadi itu kejadiannya orang itu kena epilepsi ya. is the da'iyah, he came on that person next to him and he put his hand on his head and he started reading Quran. Nothing, just no panic, nothing. He didn't move him. He didn't do anything. He just put his hand on his head and started reading Quran. Jadi orang yang berdakwah tadi akhirnya dia menaruh tangannya di atas kepala orang yang sedang epilepsi tadi dan kemudian membaca Al-Quran. Couple of minutes, this subhanallah qaddar Allah, this translator, he died. Oh,
beberapa minit kemudian orang ini meninggal dunia, translatornya ini tadi. طيب. Now he died, in Europe. Now there is no left and right. They says, well, you was the person who's next to him, you killed him. Oh, astagfirullahaladzim. Jadi karena dia cuma berdua aja, ya, karena di Eropa, akhirnya orang ini dituduh membunuh orang ini tadi. Maybe. I was next to him, he is my friend, I was trying to help him. No. We cannot see. Jadi dia dituduh, dia bilang, enggak ini teman saya memang berusaha membantu dia, tapi akhirnya dia orang itu meninggal. Jadi orang yang dai tadi dituduh, ya. Anything, you killed him. Dituduh membunuh. The family member came in the whole scenario, the friends, the da'wah friends, but at the end, the decision has been taken by the police and the government. And Akhirnya keluarganya datang, kemudian akhirnya masuk ke pengadilan, ya, polis datang, ya. they put him into the prison. Akhirnya orang ini dimasukkan ke penjara. Dai tadi yang This man, the da'iyah, tanpa alasan, akhirnya dia dimasukkan ke penjara. for no reason. The first year passes, and then the government, the Saudi government, because this da'iyah was from Saudi, so the Saudi government trying to be in touch with this, European government, but they says no. This is the rule of our country. We will not gonna give him. He is considered as a killer. Jadi ini dai tadi berasal dari Saudi, kemudian pemerintah Saudi berusaha mengambil orang ini, dikeluarkan dari penjara untuk dikembalikan ke Saudi, tapi karena peraturan di negara itu, dia tetap dianggap pembunuhnya. My brothers and sisters, the reality in Gaza is worse than words can describe. Right now, And this da'iyah, subhanAllah, he didn't stop even in the prison. He is giving da'wah after da'wah after da'wah, subhanAllah, people here and there accepting Islam through this person, subhanAllah. Subhanallah. Bahkan ketika dia berada di dalam penjara, orang ini tidak berhenti berdakwah. Sehingga banyak orang-orang yang di dalam penjara itu yang masuk Islam lewat dia, subhanallah. But he is waiting now, okay, maybe the correspondence between two countries might take time, it will take little time. So the first year passes, he said, inshallah, the second year I will come out. Ya, jadi dia menunggu tahun pertama, dia pikir, oh ini mungkin ada, nih ya biasalah birokrasi mungkin. Tapi saya akan keluar tahun kedua. Dia merasa, insya Allah tahun depan saya keluar. The second year passes and he is still in the prison. Tapi tetap aja dia berada di penjara pada tahun kedua. And keep giving da'wah. But of course, from inside he is now, subhanAllah, I'm being accused for something I didn't do. So regardless if he's a da'iyah or he's a pious person or he's a wali min awliya Allah, whatever the condition is, the person will feel, I didn't do anything and they're keeping me in the prison. Jadi walaupun itu ya, dia tetap merasa Dayan itu tetap memberikan dakwah di prison, dan dia merasa apapun juga ya dia itu seorang alim ya. Jadi dia itu salah satu ahli dari Allah ya. Apapun yang terjadi, walaupun dia dekat dengan Allah ya, namanya juga dia itu manusia ya. Kadang-kadang dia merasa kapan ya aku bisa keluar gitu loh. Tapi ternyata 1 tahun berlalu, 2 tahun berlalu, 3 tahun berlalu, dan dia tetap berada di penjara, dan selama ini dia tetap memberikan dakwah selama di penjara. So the first year, second year, third year, and all this time he's giving da'wah and people accepting Islam. The fourth year, subhanallah, he couldn't take it anymore. Kemudian tahun keempat dia sudah nggak sabar lagi. So he died. Oh subhanallah, tahun keempat dia meninggal. Out of that feeling that I'm being oppressed. Dia meninggal dalam keadaan merasa didolimi, karena dia nggak bersalah ya, dia berada di dalam penjara itu. And I'm being accused. So because of that, subhanAllah, the fourth year, he passed away in the prison. Now, they called the brothers and the family in Saudi that, unfortunately your brother died. So he immediately called the embassy or the Ministry of Foreign Affairs to call the Saudi embassy in that country that don't touch our brother. Oke.
Begitu dia meninggal, kemudian ditelepon keluarganya, akhirnya keluarganya menelpon pemerintah, termasuk Kementerian Luar Negeri di Saudi. Kemudian Saudi menelpon embassy di Saudi yang di negara itu, jadi seperti kedutaan Saudi di negara itu. Kemudian permintaannya satu, jangan kamu pegang saudara saya. Artinya tuh kalau di orang kafir kan nanti bisa dibakar atau mungkin diotopsi atau apa ya. Jadi permintaannya adalah jangan dipegang saudara saya, jangan disentuh. Because normally, how the condition is there, that if you die or if anyone dies there, they will cut your body, and they will take your organs out, and they will stitch you, they will stitch your mouth. Allahu alam, yani they will just rip you off. Ya, itu tadi seperti saya duga ya. Karena biasanya kalau ada orang meninggal itu langsung diotopsi, kemudian diambil organnya, kemudian mulutnya ditutup, kemudian badannya yang sedang dibedah tadi ditutup lagi. Pokoknya diotopsi gitu loh. Kan sedangkan menurut Islam kan tidak boleh. So the first thing they said, no one will touch our brother, just keep him as he is. Jadi mereka bilang please jangan pegang, jangan sentuh saudara saya. Kita akan datang dan kita akan bawa saudara saya ke negara kami. And we will take him to our country. So they kept him in the fridge or the freezer for 8 days. Jadi orang ini meninggal dan dimasukkan ke dalam fridge ya, freezer ya, itu selama 8 hari. Jadi tidak disentuh, tidak diotopsi, tapi berada di situ ya. For 8 days he was there, kept in the freezer, and then he was, transported from that country to Saudi, almost 8 hours, 7-8 hours flight. Kemudian dia diambil kemudian diterbangkan ke Saudi selama 7-8 jam perjalanan. And subhanallah, when they called Sheikh Abbas, and they said, Sheikh, now this is the condition, please come to the airport. Kemudian mereka memanggil seorang Syekh bernama Syekh Abbas untuk ke airport. We'll take the body, we will go all the way to your maqbara, to your cemetery. We will. Jadi diminta ke airport untuk mengambil mayitnya, kemudian dibawa ke kuburan. Kemudian mereka akan memberi ghusl di situ dan menguburkannya. Give the ghusl and we will put him into the grave. He says, okay, no problem. So as I told you even before, Sheikh would like to know the history, what's exactly, who's this person, what he is doing, what happened. So, kemudian seperti biasa imamnya bertanya, ini siapa yang meninggal, apa yang terjadi. they briefed him that this is what happened. He was accused for the murder, and he was he was in the prison for 4 years, and he died out of that feeling that he is being oppressed. Jadi akhirnya diceritakan orang ini dia berniat dakwah ke negara itu, kemudian ada orang jatuh, kemudian dianggap dia membunuh, kemudian selama 4 tahun di penjara itu dia meninggal dalam keadaan merasa dia ditolimi. And they kept him in the fridge for almost 1 week, 8 days, and now he is coming in a flight of 6-7. Dan dia dimasukkan ke ke lemari es selama 8 hari, dan dia diberangkatkan dari negara itu ke Saudi selama 7-8 jam. 8 hours flight all the way here. So Sheikh start realizing that subhanallah, and this body must be completely gone, because once you put the body in the freezer or in the death where they put the dead bodies, in 24 hours the features of the face and the body changes of the body. Jadi Syekhnya sudah pengalaman ya, dia merasa waduh ini kalau 24 jam aja ditaruh di lemari es, ya mayat itu sudah berubah wajahnya, apalagi ini 8 jam ya. Biasanya menurut Syekh Abbas itu dalam 24 jam matanya sudah keluar. This is according to the Sheikh Abbas. In 24 hours the eyes popped out, even though the eyes are closed, but it will pop out. Jadi menurut Syekh Abbas itu walaupun di dalam lemari es itu, walaupun matanya mayat itu tertutup itu, dia bisa keluar matanya.
the chins will go all the way inside, and Oke, dan pipinya akan tertarik ke dalam. the two bones will appear. Allahu Akbar. Ini juga ibarat buat kita ya. Jadi kita tuh harus selalu ingat sama Allah dan mempersiapkan kematian. Jadi setelah pipinya itu tertarik, itu tulangnya akan keluar. So he was thinking, subhanallah, this body is for 8 days in that freezer, and now 8 hours all the way coming here, so must be all the organs now being completely ruined, and the smell is coming out, and may Allah make it easy for this person and the Jadi dia bayangkan, waduh, 8 hari di lemari es, kemudian 8 jam dalam perjalanan, ya mungkin sudah rusak, mungkin sudah mulai bau dan sebagainya. Jadi dia berdoa agar mudah memandikan orang ini dan mayatnya itu dimudahkan oleh Allah dan keluarganya juga bisa tabah. family. So this is what he's thinking now. The body arrived to Saudi Arabia. They took him. They took him all the way to the maqbara, to the cemetery of Sheikh Abbas. Akhirnya dibawa ke kuburannya Sheikh Abbas tadi. And Sheikh Abbas saying, the time I just removed the cover from his face, I start crying. Sheikh Abbas. Begitu dibuka tutupnya itu di bagian kepala, Sheikh Abbas menangis. Saying, and then I start calling the brother and whoever the relatives outside the door that come and see your brother. Subhanallah. Kemudian dia memanggil orang-orang yang di luar, keluarganya mayat itu, sini lihatlah saudaramu. When they came inside and they saw the face, they start crying. Begitu mereka melihat mayat itu, mereka ikut menangis. What happened? That the face was smiling, smiley face, as someone literally smiling. Ya Allah, ya Rabbi. Apa yang terjadi? Mereka melihat mayat itu senyum, betul-betul senyum bahagia, seperti orang betul-betul senyum pada saat hidup ya. And it was glowing, shining, nur, and the body was as it is of a living person. Subhanallah. Jadi dia senyum, kemudian badannya itu bukan seperti mayat, seperti masih hidup. Subhanallah. Soft, without any scratches, because they were thinking that he was maybe stabbed in the prison. Maybe someone did anything bad to him because he was giving. Jadi tidak ada bekas apapun juga, apakah tusukan atau bukan bekas apa, karena bisa saja kan dia meninggal ditusuk orang karena dia memberi dakwah di penjara. Da'wah in the prison, so something bad happened to him. Nothing. He said not a stab, but not even a pinch of a needle was on his. Jadi tidak ada bekas tusukan, bahkan bekas jarum pun tidak ada di badannya, betul-betul sempurna. Body, nothing. He died normally, but his face was shining, his face was smiling, and his body was soft. Allahu Akbar. Jadi badannya tuh, oh, Masya Allah, dia wajahnya itu bersinar, bercahaya, ada nurnya, dia senyum ya, seperti orang senyum bahagia sekali, dan badannya itu masih soft, masih seperti orang masih hidup gitu. So they realized that subhanallah, this is one of the signs that Allah subhanahu wa ta'ala showed in this person's body because the khair that he was doing. Jadi inilah buktinya Allah itu menunjukkan, ini loh, orang ini orang baik. Diuji sedemikian rupa ya, dia itu diuji masuk penjara selama 4 tahun ya, dia sabar ya, walaupun meninggal dalam keadaan didolimi, dia sabar, tapi sama Allah dibuktikan bahwa orang ini benar-benar orang baik itu. So alhamdulillah, they wrapped him, and Sheikh Abbas Batawi rahimahullah, he's saying, the time I'm giving ghusl to this body. Jadi akhirnya mereka memberi ghusl. Jadi Syekh Abbas tadi berkata, pada saat saya memberi ghusl pada orang ini, pada memandikan jenazahnya. And I'm flipping him left and right. Would you like to learn how to buy an established business and how many times, how you can do that using other people? My tears falling on this person's body.
Saya ulangi ya. Sheikh Abbas Batawi rahimahullah, he's saying the time I'm giving ghusl to this body and I'm flipping him left and right, my tears falling on this person's body. Ya, ketika saya memandikan ya orang ini ya, saking terharunya aku menangis dan air mataku tuh jatuh ke badannya orang ini. Because I couldn't stop myself just looking at this person, what he went through for 8 days and 8 hours flight. Ya, karena aku tidak bisa membayangkan 8 hari di lemari es dan 8 jam di pesawat. Beside that, he is as it is, nothing happened. Tapi kok ternyata badannya itu masih bagus, seperti dia tidak terjadi apa-apa, tidak ada kerusakan sama sekali. Allah Akbar. Happened to him and is smiling and face is shining. So he said, Wallahi, my tears were not, stopped and it keep falling on the body. So Jadi ya, aku nangis terus sampai air mataku itu sampai jatuh ke badannya orang ini. Alhamdulillah, after giving the ghusl and after wrapping him, they Alhamdulillah took him to the grave and they give him the janazah, salah and janazah and everything is done. And the Sheikh says, Wallahi, this person's face I cannot forget. Jadi setelah dikafani dan dikuburkan, Syekh itu masih ingat wajahnya orang itu. Like his face is in front of my eyes. I saw many thousands of people's, cases, death. People are smiling. People, mashallah, having good signs, fragments, utar coming out from their body. All these things. But this person's face was different, subhanallah. Imam ini sudah biasa ya mengurusi orang meninggal, jadi dia sudah sering melihat orang meninggal dalam keadaan baik ataupun buruk, dan dia sering tahu ada orang meninggal baunya wangi, tersenyum, subhanallah. Tapi wajah orang ini berbeda dari yang lain, dia bilang. Jadi dia masih ingat. This is one of the signs that Allah subhanahu wa ta'ala showed in people's body to other people. So for a ibrah that we should also think to do khair, either it's in da'wah or either it's in any other thing. And subhanallah, this reminds me. Jadi ini seperti tanda dari Allah bahwa kita harus selalu berbuat baik, berdakwah ya, apapun yang terjadi dalam hidup kita. To another story of a lady, but that story is long. I want to give some time to brothers if you have anything. So. Jadi ada story lain tentang seorang wanita, tapi dia bilang ceritanya panjang, jadi dia tidak akan menceritakannya sekarang karena itu banyak orang di situ yang mungkin ingin berbuat sesuatu, mungkin meminta nasihat beliau atau apa gitu. Jadi beliau ini menyimpulkan inilah kisahnya orang yang selalu dakwah ya, kemudian dia meninggal dalam keadaan baik. This is basically the story of a brother who was involved in da'wah, and alhamdulillah, he didn't stop even though he was in prison. Unfortunately, I'm talking about myself, if I got a call at work or something happened at home, I'll just delay everything, all my da'wah work, all my things, and I sometimes give more attention and more priority to my work and my personal stuff than da'wah. And this person being dia sendiri merasa saya sendiri seorang dai, tapi kadang-kadang ketika saya sedang berdakwah kemudian saya dapat telepon, kemudian dapat telepon dari rumah karena ada masalah atau pekerjaan yang harus saya lakukan, saya berhenti berdakwah dan memprioritaskan pekerjaan saya. Sedangkan orang ini walaupun dia berada dalam kondisi ditolimi, dituduh tanpa bukti, bahwa dituduh membunuh tanpa bukti, dia tetap berdakwah di dalam penjara. Accused, being oppressed, being in the prison for 4 years, he didn't stop giving da'wah to the people. So Ya, selama 4 tahun dia tetap berdakwah. Allah subhanahu wa ta'ala make us among those who are always giving the priority to the La ilaha illallah, to the conveying the message of Islam to the people, and ask Allah subhanahu wa ta'ala to make us among those who are always subhanallah, getting the ibrah, getting the lessons whenever we hear and listen. Semoga dia berdoa ya, jadi semoga kita termasuk orang-orang yang selalu berdoa dimanapun kita berada ya. Kemudian dia juga berdoa bahwa Allah menjadikan kita termasuk orang-orang yang selalu mendengarkan cerita-cerita yang seperti ini, sehingga kita mencari ibrahnya, mencari pelajaran dari itu, dan menjadi pribadi yang lebih baik. Amin ya Rabbil Alamin.
Oke, gitu aja dulu. Terima kasih sudah mendengarkan. Semoga ada ibrah yang bisa kita ambil. Semoga kita semua mengumpulkan pahala jariah ya, agar kita bisa meninggal dalam keadaan husnul khotimah. Bagaimanapun juga ya, saya sendiri sudah umur segini, jadi saya berlomba-lomba dengan waktu untuk memperbanyak amal. Ya, itu sebabnya mohon doanya agar kita semua bisa dekat dengan Allah dan kembali kepada Allah dalam keadaan husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.